Ja, dames en heren. Weer vandaag op een different andere studio op YouTube en Facebook. Hopelijk un alamala kan yere mi. Un alamala kan si mi. En tapu Facebook, tapu YouTube. Dati ala sani de na fasi. En tapu Radio Guyaba Fende. Ja. Brada, sisa. Vandaag gaat een bijzonder, bijzonder, bijzonder dag. Pardon. Omdat zij de, mi no man leisi no wan ing. Omdat zij de, mi teki wan heri tra so fasi fu kon live na unu. Ik heb, fa den taki en, mi du wan heri, ma mi e stream tapu wan heri tra platform baka. Mi e test wan platform. En hopelijk is het heel goed. Yu ferstan, brada, sisa. Hopelijk a man bun, hopelijk ala sani e go na fasi. Na a fasi fa a mus de. En un e yere mi bun, ala sani. Brada, un o bigin direct. Un e bari odi, mi e taki odi na Neba, na Neba Tata, Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Prove fu Prove. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, mi na pikin fu Anana Tata. En altijd mi e tan wan pikin fu Anana Tata. Lespeki anga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia, en nen na Titi. Odi, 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 lespeki grani. Brada, sisa. Ova, ova, ova. Un alamala san de ape, san e si mi tapu Facebook anga YouTube, un meki mi sabi tak' ala sani bun dape, a geluid bun, a beeld bun. Un gi wan pingi even snel, san meki mi sabi tak' ala sani e go na fasi. Omdat ik kan niet zien, omdat a stream, mi mus seti en wan tra fasi dati mi kan si fa ala sani sidon, fa ala sani sidon na fasi, maar mi mus go plei even nanga a pisi tori dati. So, dan mi e bari ala sma dape na Sranan. Na Para, Nickerie, Coronie, Brokopondo, Javaweg. Ala sma dape na Wetsanti, Redi Doti, bakasei na Sandrei, Lentutu, mi e bari un dape wan bigi odi. Anga sakafasi, dan un e lon kaba, Wanica, den sma na Wintiwai, Pontbuiten, Van Kallenweg, Abrahamszegen, Toekomst, en mi bari Wintiwai, Kweeklust, Toekomst, Rangu, Latour Pasi, Sunny Point, un alamala dape mi e bari wan bigi odi, anga den sma dape na Nickerie, Coronie, Saramacca, Boven Brokopondo, Kawna, mi e bari un dape wan bigi odi, nanga ala lespeki fu Anana, lespeki fu Tata, brada nanga sisa. Un e taki lespeki na mama fu obia, brada nanga sisa. En dan so, dan mi e bari ala sma dape na Europa. Fosi mi go tapu Europa, leti mi go even na Frans Guyana. Dape mi e bari sisa Veroniki, odi odi, Anselin, odi odi, anga en mama, papa, brada, sisa, ala den trawan san de ape na Frans Guyana. Mi e bari un dape wan bigi odi. En so mi e abra go a fiu, go a Frankrijk. Na Europa mi e go. En mi e bari ala sma dape na Europa, dape na Tata kondre. Na ini Nederland, België, Frankrijk, Engeland, Zweden. Odi odi, lespeki nanga sakafasi. Dape mi e bari den sma dape na Tata kondre in Groningen, Wageningen, Rotterdam, België. Beveren mi e bedoel. Nanga Utrecht, Zwolle. Anga ala den foto dape tapu a Doisi kondre. Mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen. A so un e du en, a so un e du en, ala sani, brada nanga sisa. Un seni boskopu kon gi mi efu un kan yere mi, brada nanga sisa dape, anga tapu YouTube, brada. Un seni boskopu meki mi sabi ala sani de bun. Omdat mi no e kisi neks, neks, mi no e yere neks, neks fu unu. Mi wani sabi fa ala sani didon dape. Brada nanga sisa. En laat me weten hoe alles daar staat. Ik ga even in mijzelf het toestel kijken hoe alles daar zo is. Efu a sani bun, efu a sani sidon fa mus de. Yu ferstan, brada nanga sisa. Dati mi wani sabi fa ala sani sidon dape tide. Efu ala sani de na fasi, brada nanga sisa. Maar zo die doen, ik denk dat alles goed is, ja. Tapu Facebook, ala sani bun. Lespeki, ya, ya, alles is goed. Tapu YouTube, mi sabi ala sani dape bun, èn un kan arki mi tapu YouTube tu. Mi denki, mi no sabi, ma mi o luku even snel, snel. Fu meki sabi taki ala sani gaat okido, bika mi no ben. Ya, mensen. Goed op, ya, Veronica, ala sani switi, moi, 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 moi. Lespeki, lespeki. Ya, oh, moi, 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 moi. No pas meki sabi de. Ya, mensen, oké, moi, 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 moi. Johnny in Zwolle dape. Nou, dat na is een heel goede verbinding. O, moro bun, a geluid moet ik nog gaan komen werken. Maar alles gaat heel goed gaan. En dan kan ik kan zoet Instagram dape tu. Maar we kijken wat er gaat gebeuren met deze nieuwe stream. San mi poti kon na wan tu fasi. Ya mensen, odi, odi, lespeki grani. Gi ala sama dape, ala sama moi, moi, moi. Èn ala sama dape na ini te na Paris dape, Frankrijk. Odi, Mels. Odi, odi, grani, grani. Bayo, odi, odi. Ma yu ben taki even, taki even baka. Maar mensen, alles gaat rustig. Ik had de griep. Mensen, tide a wiki disi, a griep gwe. A ferkowtu no ben de moro, a neki sani no ben de, mi dringi kwasi bita. Tangi gi brada Mundo dape na ini Utrecht, san seni kwasi bita kon gi mi. Moksi kanga lolangu tei, nanga wantu smeri wiri, nanga san moro mi poti ini en. Mi no sabi moro san mi poti ini en, ma mi sabi mi poti lowangu wiri, lowangu tei, mi poti smeri wiri, mi poti, san mi poti, mi fergiti san mi poti moro ini en. Ma mi no poti furu sani. Èn di a neki ben hati mi, mi teki wan shot nomo, mensen, un no bribi. Binnen niet eens 2 seconden, gewoon mi e firi fa a syati na neki, mi keel a gwe. Binnen seconde a go, no wan bribi, na wan wonder boven wonder. Te leisi ben luku den Chinese film tapu brada sisa. Dan den man e gi den man wan perki, a man, fosi a man swari, a man betre. Brada sisa, na sem san psa nanga mi. A sem san psa nanga mi, mi srefi ben skreki, mi verbaas. Ma na so a e wroko, son sani. Son sani e wroko. Dan brada sisa, mi tan ete wantu dei nanga a lon noso, you know. Koso koso mi no ben abi, mi no ben abi syati, noti noti. Maar gewoon mi noso ben lon èn tan now mi noso piri piri, fa mi ben bron bron. Maar ik voel me 100% nu goed, mensen. Tangi fu a Tata, tangi fu den konfo san snapu nanga mi fu puru a siki disi es'esi, bika griep, mi no lobi griep, mi no lobi siki eigenlijk, kon poti en san. Mi no e siki gemakkelijk. So leisi mi e kisi wan ede ati, maar dat is alles, mensen. Ma brada sisa, lespeki grani, wi o go doro, no taki abra mi. No taki abra mi, brada. Wi o taki abra konfo. Konfo tori, tide wi o taki abra Kromanti. Hey, hey. Tide bari odi odi. Awo. Hey, hey, hey. Brada sisa, mi e begi un alamala nanga lespeki fasi. Efu un kan, un kan bel kon ini a fa den kari, ini a uitzending. Un kan bel tapu WhatsApp, of un kan bel tapu SMS fu bari odi, mi e poti un live. Dati maka yu kan bari odi. Èn efu un abi wan sani fu taki, un kan aksi live tu. Èn brada sisa, efu wan ten de taki wan konfo wan dan ede wan kon ini a uitzending live fu kon nanga un taki taki sma kan yere fa tu konfo e taki. Want sonten sonten efu mi wi e taki, dan leki fa trawan sma e de, den go bla bla gi, ma den no e kruderi nanga wan trawan, dan yu no sabi precies efu na a tongo den e taki. Want a trawan, wan trawan no de fu taki en. Na leki mi, efu mi kon mi bigin taki Kromanti tide, dan yu si taki Titi taki no, taki un no. Yu si taki no, un no ferstan, dan na zomaar. Ma efu wan sama konfo kai kon koso, dan a konfo wan kon taki, a konfo taki mi wan go taki nanga bigisma di, nanga Kromanti disi fu a manu disi. Dan un kan waka kon, dan un kari mi kon, dan un kon taki, dan un e taki a Kromanti, meki sama yere fa tru Kromanti e taki, bika yu abi sani san de. Ma so fosi un go doro nanga a Kromanti sani, brada, wi o taki abra wi libisama, a frede, a degedege san wi e meki nanga unsrefi. A degedege san wi e waka, wi e waka, wi e go sribi. A frede san wi e frede fu konfo, fu unsrefi, bika konfo a unu, unu a konfo. Ma bifo mi go doro, kon mi bari den sama san ben abi fiyari so den afgelopen dagen. Mi e fersiteri den alamala, nanga den dei, nanga tide, un prisiri, un nyan, un dringi. Den wan san abi sikiwan na ati-oso, na oso kon, e sensi betre na mindriwan. Den wan san e sidon nanga COVID, a sani, wan, mensen, a COVID sani na wan tru sani, a wan griep. Èn un no meki spotu nanga a sani dati. Wan lo sma e taki a no wan sani, ma na wan siki, a siki de werkelijk, a wan griep. Un no meki grap nanga en, un dringi un dresi, wakti siki. Efu un no wani teki a spoiti, un no teki a spoiti, efu un firi taki un no teki en, un skin pikin, un no teki en. Maar un dringi dresi, un dringi a bita, want bita e yepi, un dringi a bita, èn dati na wan bun sani fu un hori unsrefi. Den sma san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala nanga verlies. A so a grontapu de, a so un no kon fu tan fu ala, fu tego. Sama e suku tan nanga den eti, den dresi fu tan libi fu tego. Ma a no e go so, brada nanga sisa. Na san a tata taki, na san a de. Na so mi wani tyari kon tide taki, a grontapu na wan switi grontapu. Ma san libisama poti tapu a grontapu, fu hori unu, fu meki yu denki taki yu de wan fasi, yu de moro wan trawan. Want dati na a heri sani tapu a grontapu disi. Suma moro tranga, suma moro disi, suma e weri so, suma abi so. A dati na sani. Ala feti san e psa tapu a grontapu, ala feti san de, na makti. Na makti. Èn a moro bigi feti san e feti tide tapu a grontapu, brada sisa. Un sabi san na en? Den man e taki religie, religie. Geloof. Geloof. Sortu geloof moro gevaarlijk. Ma leki fa mi e taigi un, brada. Konfo, leki soms mi e taki winti a wan geloof, konfo a no wan geloof. A no wan kulturu. Nee. Konfo na yu, yu na konfo. Fa a kan de wan kulturu, fa a kan de wan geloof. No. Yu na konfo, konfo na yu. Dati na alles. Noti na alles. Ma meki wortu fu meki yu denki yu na wan sortu sani. Luku, yu abi ala sortu kerki nen. Ala sortu kerki nen yu abi. Ala sortu. Trawan e kari den disi, trawan e. Èn alamala e taki den bun moro ala trawan. Den predik ala sani. Alamala e taki, a Mohammed, a Muslim, a Hindu, a Christianity, alamala e taki. Den man e meki trawan feti nanga trawan. Ma na bonso ramos. Na ala sani na manipulatie. Trutru manipulatie dape. Manipulatie, totaal libisma manipulatie. A no noti, a no na tata poti en. No, no, no. A no na tata poti en. Na libisma kon denki taki fa den kan controle tra libisma. Dati na a heri sani, neks, neks. Wan luku no, brada sisa. Efu yu luku yusrefi toch. Te yu taki wan, ei, di yu e gro kon, te yu gro kon leki pikinenge. Dan yu mma abi wan sani, sukru sani, wat. Dan san yu o du, yu o go suku fufuru en toch. Yu o go fufuru. Yu o go suku teki en. Dan luku no, te yu teki a sani toch. Yu mma fu yu. Yu o kisi ati-bron, san yu mma fu yu disi dati. Ma yu no aksi fu teki en, ma yu go teki en. San mi wani taigi unu, brada. Na yu konfo yorka taigi yu fu go du dati. A konfo ben taki no, no teki en, go aksi fosi. Ma a yorka taki no go fufuru en. Ma wan sani taki no go du, yu o kisi fonfon, yu o skei. A yorka taki ai go teki en, na tron yu de fu yu na a sani. Na a sani e wroko. A konfo de fu puru yu uit ogri. Ma a yorka abi ala tu ogri nanga bun. Èn a yorka, te a yorka e go, na yu e go. Yu ferstan? Ma a konfo e taki no go. Dan wi o si taki, san mi wani taigi unu, yu na yu eigi basi, yu eigi gado. Yu gro kon toch, brada sisa toch. Ati no, yu gro kon. Yu taki yu o go na skoro go leri fu tron wan monteur. Ma plotseling wan sani naki en, no, mi no wani tron monteur, mi o go tron skowtu. Yu go tron skowtu. Plotseling yu taki efu yu na skowtu no de bun, yu o go du wan tra sani. Dape yu e si, na yu e controle, a no wan sma e controle yu libi. Yu e controle. Te yu meki sma controle yu libi, dati betekent a no yu dape. Of te yu e luku san trawan e du dape, dati betekent yu no e libi na yu libi, yu no e libi libi. Yu e libi tra sma libi, èn yu no kan libi wan tra sma libi noiti. Want saide, efu yu du dati, brada sisa, arki bun, efu yu du dati, dati taki yu no e libi yu eigi libi. Yu e si wan trawan e weri wan dasi nanga wan yasi. Ai, mi o go weri yasi. Ma yusrefi, yu no lobi dasi nanga, ma yu wani de a trawan. San e pasa nanga yu? Dan ga je tweestrijd hebben, no, yu o feti nanga yusrefi. Yu o feti nanga yusrefi. Sonten yu o lasi, yu o lasi. Sonten yu o sidon yu o bari, yu no sabi san yu mus du. Ma a problema na yu create a problema, na yu meki a problema kon tapu yusrefi. Bika yu no waka a pasi. Na so yu abi son sma. Ik weet niet, den bruin of den blaka of san. Den watra wetiman. Den wani bleach, den go bleach. Maar den na, omdat zij de, a libisma e prakseri taki a wetiman, a e stel en op taki en na wan bun libisma na grontapu. A dati a wetiman e stel en op tide van de dag. Ma furu san wani tron den wetiman, den no e go si a history fu a wetiman. San a wetiman du tapu a grontapu. San a e du te nanga dei tide. Dan yu wani tron wan wetiman. Dan yu wani tron wan blanka, yu wani tron wan European. Dan wan sani no de bun nanga ede. Want un mus sabi wan sani. A no trobi san yu e du ini yu libi. Yu e tan altijd suma na yu. Dat is 100%. Yu altijd o tron wan Hindustani, wan blakaman, wan Sneisi, wan European, wan dogla, anga san, anga san sa de moro tapu a grontapu. Efu yu go wani tron, proberi fu de wan trawan, yu o kisi problem. Na soso ede dati, na soso hoofdpijn. Yu o lasi en te nanga tan, yu o hari ede wiri. Yu o kwinsi anu, brudu no e kon. Omdat yu hersenen e manipuleer zodanig taki. En dape den sma dati toch. Sonten den sma dati abi takru ati toch. Want den de in staat fu du iniwan sani fu abi san den no abi. En dape yu o kon si taki son sma e kisi takru ati. Den go a winsi obia tenti pe den sma e du ogri dape. Dan den e du trawan ogri. En dan, brada nanga sisa, mi wani taigi un wan sani tide. Ati na yusrefi, bribi na ini yusrefi. Lobi yusrefi, a no trobi fa yu e luku fa yu de. A no trobi efu yu ede de so, efu yu skin de so, lobi yusrefi. Omdat no wan sma no lobi yu efu yu no lobi yusrefi. En winsi no wan sma no lobi yu tapu a grontapu, yu mus lobi yusrefi. Want fa mi de ya so, mi lobi misrefi gevaarlijk. Mi e gafa gi misrefi gevaarlijk. A frow altijd taki mi e gafa tumsi, te mi e bori, te mi e gafa. Omdat zij de, suma o gafa gi yu? Efu yu no o gafa gi yu, suma o gafa gi yu? Yusrefi, yu mus gafa gi yusrefi toch. Yu mus tyari den konfo fu kon a loktu, yu tyari den ayoka fu, meki ayoka fu yu firi bun nanga den konfo fu yu. Dan te den tyari yu, den tyari nanga bigi, nanga tranga, nanga krakti. Yu ferstan? En na dati wi alamala e mankeri. Wi e frede tyari unsrefi. Wi e frede gafa fu unsrefi. En a sani dati na wan bigi sani san e sidon hanka na ini unu. San wi abi fu kenki. Brada, sisa, Kromanti, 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 ke mi a wakisi, mi a kataman be kete, mi a bolo se kete. Mi ba humbala kwa hunkula kete, mi a kala woto. A mi a kwa tete be musu no nana ma ba kete. Mi koto ba bukutu. Mi e bari odi, mi taki mi e bari odi gi ala sama. San de a lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi. A dati a Kromanti taki. A so. Dan wi o taki abra Kromanti, brada. Wi abi ala sortu Kromanti. Wi abi ala sortu Kromanti, ne san libisma meki. Bika te wi e yere sama taki, te den taki Kromanti, den yere den taki wan version. A wan tape. Alamala e taki a sem tape. Alamala e taki a tape. Alamala. Ma yu sabi mi e taki altijd taki libisama lobi arki san trawan e du, èn trawan e taki, dan den e teki abra. Un no teki abra. No. A te a konfo kai koko, te a Kromanti kai koko tu, dan a Kromanti o taki. Ma no go arki san wan trawan e taki, den e taki tu. No. Bika sonten te yu yere a versie na, te yu yere wan Kromanti, kande den yere wan Kromanti, kande sonten a no ben de wan Kromanti srefisrefi. Dan a kon prei gi en buku su tata. Dan a kon prei gi Kromanti. Yu ferstan? Dan a kon prei gi Kromanti, dan den prakseri a Kromanti a e taki dape, no? No, no. Bika mi o taigi yu, brada, no, mi e gafa gi a Kromanti fu mi, mi e gafa gi Hambu Akisi, fu ala den konfo fu mi. Omdat san ede. Te mi e waka kon, te wan sama waka kon na mi fesi, a taki Kromanti. A taki Ingi. A taki Apuku. Dan mi e taki nanga en na a fasi. Yu fasi toch. Ma di mi taki so, dan mi wani kon baka taki yu abi furu sama san e taki Kromanti, ma a no Kromanti den e taki. Yu ferstan? Ma na wan versie, wan tape den e drai, èn alamala e drai a sem tape. Mi no e taki a tape dati. Mi no e taki a tape dati. No. Omdat san ede, Kromanti, inki wan Kromanti, a e taki wan tongo de fu Kromanti. Wan tongo de. Ma yu abi ala sortu Kromanti. Ma den alamala e taki wan tongo. Bika efu kon taki en so, efu yu abi a Nederlandse taal toch, yu abi wan lo sortu dialect den man taki toch. Anga a Engels taal tu. Ma na sem tongo, ma kande den singi, den trawan e singi, of den trawan e swari son woord. Yu ferstan? Ma na sem tongo. Ma a no drai den man e drai wan tape. No, no. Yu ferstan? A so yu abi verschillende Kromanti, yu abi a Kaiman, yu abi a Dyaini, yu abi a Leba, yu abi a Dyebri, yu abi a Pete, yu abi a Yaw. Èn so, so yu kan go doro. Yu abi a Mafokado. Yu abi a Mafokado. Yu abi a, fa den kari en. Kon mi denki a nen disi. Wi fegete a nen disi. A so doro yu kan abi den Kromanti. Ma te den waka kon, den alamala na wan tongo den e taki. Yu ferstan? Luku, a Yaw nanga Opete. Un sabi taki, mi e taki wan tori fu den tu man, den tu konfo dati. Taki sama e moksi den. A no sama e moksi den. Sama e prei Yaw. Dan den man e dansi Opete. Sama e prei Opete, dan den man e dansi Yaw. Ma dape yu e si a heri sani dape, san na en? A wan papakas. A wan papakas. Omdat a Yaw, a Kromanti, a tu difrenti konfo dape. A sem konfo, sem Kromanti, ma na tu difrenti yorka, bika mi taki Kromanti a yorka. Yu sabi toch. Maar, brada sisa, te den man e prei Opete toch. Dan un luku san den man e prei, den man taki den man e prei Opete. Dan un luku den man e singi Yaw poku. Ma den man e dansi Opete. Ma den man e singi Yaw poku. Fa? Yaw no e waka nanga tiki. Yaw no e sutu gon. Yaw no e luku a son. No, no. Yaw no e luku a son. A ini so konfo e luku a son. Na Opete Kromanti. Yu ferstan? A dape yu e si taki sonten, sonten sma e du sani, ma den no sabi san den du. Den wani du, ma den no sabi. Den yere, ma den no man yere. Yu abi wan tra Kromanti baka, na officier. Sofia Baja, a wan tu. Aha. Yu si toch, brada sisa. Den konfo, den Kromanti dati. Mi o taigi wan sani, brada. A no taki den Kromanti dati no de moro. No. Yu e go na wan preiti de, yu e si Ingi, Apuku. Sonten yu e si wan Kromanti, ma sonten yu no sabi efu a wan Kromanti of so Kromanti nen. Ferstan, brada sisa? Yu no sabi. Want sonten, sonten de, van de dag aan de dag, ala sma e kisi Kromanti, ala sma e kisi Apuku tongo, ala sma e taki Apuku, ala sma e bari Apuku. Ma sonten, sonten, yu abi sani san sonten, sonten na helemaal anders leki fa a de. En daarom, a sani de belangrijk tu, mensen, taki un mus sabi taki sonten, mensen, even, mi bro, mi no so even. Daarom, mensen, un mus sabi taki wan Kromanti, toch, wan Kromanti, te yu waka kon, a no alamala yara, a no alamala. Want a Dyaini, te yu waka kon, yu no sabi te yu waka kon. Na plotseling yu si a waka doro, brrp, a go a doti. A Opete, te yu waka kon, a e kon. Sonten, sonten, te a e kon trutru, lala, lala. Dan a e dyompo. A e dyompo. A e dyompo. Dan yu abi a Dyaw. A A dyaw na wan, den man e taki, mi e taki kon taki en so leki fa mi e si en. E waka kon srafi, dan sonten e kon, dan e taki srafi. Dan e taki srafi. Dan yu si a dyompo tapu en futu gewoon. A snapu tapu en futu. Tapu wan futu. Yu ferstan? Ma moro furu yu si a snapu. Dan a tan tiri. Dan e kon. Dan yu si a no e meki tumsi. A dyaw no e meki bari. No. A dyaw no e meki bari. Te e kon, dan e kon. Dan e taki srafi. Èn moro furu dyaw. Na moro furu te yu si a waka kon, dan e kon leki wan owru, owru, owru granman. Dan a e tapu en ai, dan e taki. Èn e taki leki fa a opete. No. A opete kon, dan e rigeri, hebi ya. Of a dyebri. A opete nanga dyebri, den man dati a rigeri. Te yu si a dyaw e kon, e waka kon, dan e kon, dan e taki, dan e sidon, dan e taki, dan a man no e tan langa, dan e kon, dan e gwe. Sonten so fu en, no e taki srefi srefi. A e prei so leki dati a bow. Ma te a miti, dan a miti wan tra kromanti, dan a o si en, dan a o si en o taki. Ma te a waka kon, a no si noti, dan a gwe, dan a no o taki noti noti. Ma a dyebri, te a waka kon, o taki altijd wan sani. O kon taki fa a bigi. O taki san a kan du. Èn san trawan no kan du anga en. Yu ferstan? A san e waka, a dyebri dati. Dyebri, te yu si den man waka kon, altijd o de wan probleem, wan sani fuka en asi. Dyebri kromanti. Wan sani fuka en, hati en. A no trobi suma fuka en. A kan de en brada, a kan de en sisa, a kan de en mma, a kan de en p'pa. Te a kon so, a kon sori en atibron. Den si, kande a teki wan batra, dan a kaw en. Yu ferstan? Broko wan batra, kaw en, dan a e waka gwe. Dan a no e tan, a no e hori en asi dape. A e waka gwe. O kande a waka kon, dan a bari: hii mi awa! Hii mi awa! Dan a waka gwe. Dan a tan tiri. Want te a man dati e kon, a dyebri, efu yu moeilijk en, na mama probleem. Yu libi en rustig. Te un sabi meki trobi anga wan manu of wan uma, un si en ai bigin redi. En ai bigin redi. Ai bigin krei, watra e lon opo ete ai. A betri libi en rustig. Betri yu tapu yu mofo. Yu tapu yu mofo rustig. Yu waka gwe kande. Yu no du no, yu waka gwe, want dape te a waka kon. A man dati no e prei. Efu yu fuka en asi. Efu yu fuka en asi, te a man dati e kon, na soso faya a e si. Noti noti. Noti noti a e si moro, soso faya. Èn en ati bron, bron es'esi. Yu denki wan sma san wan dyebri e bari en ede, dan tu batra e kisi en dati, tu batra e bari en kon so. No. A man dati a no san de. Yu o fuka en asi, yu o fuka en asi, yu o fuka en ati, dan te yu fuka en te, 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 te. Want ensrefi a poti sani ini en asi ede san mus du anga en tu. A e poti sani ini en asi ede. Broki yu ede, broki yu anu, broki yu futu. Opo yu stampu. A no suku fu, a no kiri yu. No. O malengri. O gi mankeri. A dido dido brada, un san sabi anga sisa. San dyebri e bari un koko, a kromanti disi. Un mus sabi taki te un e si sani trobi, un waka gwe. Of te un sabi sama e trobi un langa langa ten. Te un si a kon faya, un waka gwe, un suku fu lon. Son leisi yu no man lon go gwe. No, no, yu no man lon gwe. No, no. Wan sonten a sani de so fu dano dati yu no kan. A kon fu taki a sari tide a tide. A kon fu taki tide a sari, a kon man taki tide a sari. Wi o sori den suma wi. A no tori suma, mi e bun yere wi na yu tapu. Yu sabi a dyebri no e frede noti. Yu kan abi omeni bun, omeni wiriwasi yu kan wasi. Te a dyebri e kon teki yu, klari. Yu kan abi abra sweri na yu tapu, te a dyebri bari. Un no sabi no. Te wan dyebri bari, ala sani tiri. Te a dyebri bari, bakru sweri sa tiri. Tiri. Want a man dati, a hei moro hei. Te a naki so wan kofu. A no weri no wan bui pe yere so, ma en naki sma nanga bui. Te a dyebri naki, a waka gewoon nanga en anu. No wan bui no de nen, want na ensrefi en naki. A no sweri, naki panya yere fesi. Te a naki so, yu no e opo kari en moro. Noiti moro. Na san a ogri. A no taki a ogri. Ma efu yu e meri asi. Yu e meri asi, asi e bari ei tapu. Of yu e seni kon gi en tapu. Un denki a kantasi ogri. A kantasi ogri. Ma dyebri. En e waka miti yu. En no go seni no gi yu, a waka miti yu. Winsi pe yu de ini kampu, e waka miti yu kampu, e bloko yu kampu. Hei! Hei! Un no sabi suma dyebri no. Dan mi e taigi un, brada sisa. Son man, son sma e prakseri. Den abi konfo. Den abi sweri. Dan den bigi, dan den disi. Ma yu meri wan sma san abi wan dyebri kromanti, yu o si san o psa nanga en. Fuka en, a no kantasi wan, a dyebri, fuka en, dan yu o si, a e waka miti yu. A e waka miti yu. Dati a wan dyebri, a e waka miti yu. Brada sisa, un sabi. Omdati, sonten, sonten, sama e taki sani. Sama e denki, libisma abi taki, den sabi abra disi nomo, taki, te den waka kon na so, yu abi wan bakru, yu e prakseri a bakru gevaarlijk. Ma mi o taigi wan sani, brada sisa, wi e taki kromanti tide, ma mi o taigi wan sani. Yu si wan bakru. Yu si fa wan pikin de toch. Te yu sori taki yu o wipi en, a no lei lon, a e kon begi. Vergeef me, vergeef me. A doro a de. Dan un sabi, brada sisa, taki kromanti, toch? Na yorka, na ben de wan libisama san, dan a de, dan yorka fu en, na tata gi en makti, èn taigi en taki luku. Teki a makti disi go snapu anga libisama now. Ma a makti fu yu o de tra fasi, a wroko fu yu o de helemaal tra fasi. Dan na tata gi den libisma disi baka, den yorka disi. A no libisma moro, a no alimenti moro, a yorka. Makti, èn taigi en san a mus waka, fa a mus de. Verstaan, brada sisa? A so kromanti waka. Yu abi a kaiman kromanti. Yu no e yere furu. Omdat san ede, den kromanti disi, a kromanti disi, a kaiman. Moro fu, a no kan moro fu, den na pranasi konfo. Kon un taki konfo san e hori wakti, konfo san de a lontu, mindri libisama. Furu, furu. Den de a liba, leki yu abi a watra wenu. Yu verstaan? Leki a bakru san de a lontu. Ma den tra konfo de ini a pranasi, ma den de pikinso fara, den posu fu den de fara, fara we. Ma a kaiman disi, na leti na a watra kriki pe sama e wasi, a dape a de. Sonten libisma e go a liba, dan den e si en. Yu verstaan? A e opo en ede, a e luku den. Èn den sma sabi taki wan kaiman, wan kromanti, wan kaiman kromanti dya. Leki a watra wenu, den sabi a watra wenu sonten, sonten fu a yari, a e kon a loktu, sonten, sonten fu a yari yu o si a kromanti. Of sonten fu son yuru ini a dei of a neti yu o si a kromanti. Èn sonten son yuru yu no go a liba. Yu verstaan? A so a sani de nanga kaiman kromanti disi. A e bari tapu libisama. Ma sonten, sonten, a abi en fasi san e bari, ma sonten, sonten, a no e bari tapu no wan sma sonten fu a pranasi. A de fu en kaba, a no fu hanka tapu no wan sama. Te libisma, te den sabi taki, den sabi taki ai, na so a de. So a kromanti disi de. Te so, te mi e taki den e kisi a kaiman fu a disi fu a man. Ma liba, mi o taigi wan sani ya. Pardon. Luku. Den sama fu fosi tu. Den libi furu sani, hori fu kon taki den hori furu sani gi densrefi, san den no libi gi wi san waka kon. Dan now ini a generatie san e kon now, mi e gwe kba, ma den wan san e kon now, efu den no brasa en hori, den hori, densrefi, anga san sa de ini den pranasi, den o de a furu bruya, furu bruya. Son fu den no wani leri, son fu den no wani sabi noti. Ma suma den o densrefi a spotu? A densrefi. Ma suma o bari later? A densrefi. Daarom sonten mi e luku a grontapu, den pikin san e kon now, mi taki boi, wi o abi bunbun problema later. Bunbun problema. Wi o bari. Wi o feni taki mma e p'pa no leri unu, ma na wi no wani teki. Èn dido, dido, brada sisa, efu yu kan taigi den nomo, meki den sabi, winsi den no wani teki, ma poti den ede, dan later te sani de, den mus sabi taki a so, a so mi ben yere so, mi, ma mi no ben poti mi ede. Ma den no kon taki taki un no taigi den. Dan wi e go baka na a Kromanti sei. A dyaini Kromanti. Den man e meki wan lo singi abra dyaini, wan lo, wan lo singi san sonten yu aksi san den man e meki den singi, san den man e taki singi, ma un sabi wan sani. Wan dyaini Kromanti e waka tapu en, e asi, e asi na ini a busi na wan tigri. Sonten, sonten te a e bari kon tapu en asi, dan a e meki a geluid fu a tigri, a e piri en tifi, a e leki en lepi. Èn te a e kon lalalala, dan a e go tapu doti, tapu en kindi anga en finga. Dan a e waka lontu ondro a tenti. Sonten yu kan si en te wan sama kon na wan fuka. Dan kande fu wan libisma dape sa abi wan dyaini na en tapu. Kon taki kande na ini wan sma oso, dan wan sma, wan sa waka kon. Dan kande kon sa dyaini bari kon. A dyaini bari kon, kon teki a sani, kon nyan a sani. Want a sani san dape de poti di libisma ogri. Kande kiri wan sma, dan yu si a waka kon. Ma te yu si a waka kon, a gwe, a kon a du san a mus du, a gwe. Taki yu o aksi en san psa. No. A gwe. Na efu a sma abi tra konfo na en tapu, san wani waka kon taki, sonten wan ingi, sonten a kan de wan bakru, kan kon taki san psa, èn san psa. Yu ferstan? Of sonten wan aisa kan kon taki, ma sonten den sma no sabi san psa a pisi dati. Den man si wan sani waka kon a grontapu, a waka so lontu lontu, a go a speed dape, bub, bub. A asi srefi. Sonten a no sabi, ma kande a sabi, ma sonten a no sabi. Dan dido, dido, den sani, te den sani psa, yu leki asi toch, yu mus go onderzoek. Yu leki asi, yu mus taki nanga yusrefi. Dan te yu taki nanga yusrefi, dan den konfo o kon, o taigi san psa, èn san waka lontu kon pupuru a takru. Èn daarom mi o taigi wan sani, brada sisa, tide, arki bun, hè. Efu wan konfo bari yu na yu koko, a bari kon, efu a no taki, efu a taki, altijd yu leki asi, yu mus go taki nanga yusrefi. Altijd yu mus go aksi. Ma son sma taki, ma mi no e yere noti, mi. Luku, wi libisma lobi feti nanga unsrefi esi-esi. Wi libisma lobi un wani san esi-esi pasa. Yu aksi tide, tamara yu wani sabi. Te yu no sabi, dan yu e kisi atibron taki, ba, mi no, bla, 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 bla. No, a no so a e waka. Un no abi pasensi nanga unsrefi, dati na a bigi sani toch. Un no e lespeki den konfo fu unu, un no e gi den na grani. Want efu un brada nanga sisa, efu un ben gi den grani na a fasi toch, dan sonten, sonten toch, a mi no taki ala sani o ben waka na fa. Ma san mi wani taki, a pasensi musu de na yu. Omdat sanede, konfo no e go leki fa yu leki libisama wani. Srefsrefi. Èn a pasensi mus go anu nanga anu. A pasensi mus go nanga bribi. Want a no te yu no yere noti, brada nanga sisa, dan a konfo no yere yu boskopu. A no te yu kisi wan sani, dati na ala. No. Wan boskopu bun, efu yu no kisi boskopu bun tu. Efu yu seti wan tafra, yu nyan, yu dringi, yu no kisi wan boskopu, yu mus breiti taki ai, a waka na a fasi. Wan sortu sortu efu yu kisi wan boskopu, dan kande yu go du moo sani. Dan san yu psa? Yu ferstan? Na te un no e yere noti, un mus de rustig. Dati taki, sani e go na fasi. Èn te a konfo bala un ede toch, kon un taki wan kromanti bala yu ede. Of wan konfo bala yu ede, dan yu bigin taki tongo. Ma no wan sma dape no man ferstan san konfo taki. Kon un taki a wan kromanti. Oké? Wan kromanti bala yu ede. Dan a taki mi na Dyebri. Ma un arki bun san mi o taigi unu. Te wan kromanti bala yu toch, dan a bigin taki. Dan te a taki toch, dan yu na taki, a taki mi na Dyebri. Ini Sranan tongo. Dan yu mus sabi taki a sani san a bala dape a no wan Dyebri. Want a no kon taki en na Dyebri. Ini en tongo o taki suma na en. Ma efu a drai dan a taki en na Dyebri na ini Sranan tongo, dan un sabi taki a wan lei dape. Un ferstan? A so un waka sonten, un sabi fa un kan kisi wan bakru kon poti en na a fasi de. Fa un kan kisi wan bakru efu a e lei. Oké? Te a kromanti taki, a bala taki a disi taki en tongo moi. Dan a saka gwe toch. Dan yu leki asi, sma taki ya wan sani bala yu taki a ben taki so, ma no wan sma no man ferstan. Dan yu leki asi now, yu mus go a oso. Of efu yu de a oso san, yu mus go taki nanga yusrefi. Yu mus go begi. Yu mus go begi da konfo taki luku, yu waka kon baa o, lespeki gi anga saka fasi. Ma di yu waka kon mi no ferstan san yu taki. Mi no man ferstan, no wan sma no ferstan. Yu taki, mi no sabi di san yu kon du. Èn nanga lespeki fu a saka fasi, mi no sabi san mi mus du. Èn fa mi mus waka go doro. Ma efu yu wani mi mus waka wan pasi, of efu yu wani a sani san yu kon du, mi mus gi baka gi den sma san yu kon du. Dan yu mus kon taigi mi, of yu mus kon leri mi, taigi mi, leri mi a tongo, leki fasi fa mi mus waka èn go taki nanga den sma taki luku. A kromanti ben kon, a ben de wan Dyebri kromanti, of a ben na Apuku, na disi dati, of a ben de wan yaw, a yaw nen na so, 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 so. Ma a kon taki taki bika disi, disi dati. Dan yu sabi. Ma te yu no e du noti, sidon. Èn dati wi furu e du toch. Wan konfo bala un ede. Wi e lafu. Ai, konfo bala, wi e syen. Un no mus syen. Un mus breiti. Brada, sisa, un mus breiti te wan konfo bala yu ede. Omdat san ede, te a konfo bala yu ede, den taki, den sabi taki, ai, a man disi de, of a uman disi de. Dan mi o go kruderi suma, go suku suma nen. Ma wi e lafu, wi e teki a syen leki syen, wi e syen, un no wani du noti. No, no. Want yu, a konfo san bari na yu. Brada, sisa, un sabi wan sani. Te wan sani bari yu, taki betekent a sani de na yu. A e waka nanga yu, yu man 24 uur. Na wan sani fu yu, yu mus sabi san na en. Want yu no kan waka nanga wan sani san e bari yu koko, dan yu no sabi san na en. Ofa. Ofa. Yu mus go a waka anga yusrefi. Fosi yu go a strati, na wan tra obia sama san kande mus poti yu tapu a pasi na fasi. Ma yu bigin wroko. Èn daarom, brada, sisa, mi e taki un altijd. Un membre san mi e taki tide, un membre san mi e taki altijd. Yu mus wroko na yusrefi fosi, fosi meki wan obia sma wroko na yu tapu yu. Èn dati na a bigi fowtu san wi alamala e meki, brada nanga sisa. Wi e lon go a wan obia sama fosi yu no sabi suma na yu. A no trobi fa a de. A no trobi. Wroko na yu sabi, kon sabi suma na yu. Solanga yu no sabi na suma na yu. Solanga yu no kon sabi taki, ei, na so wan sani, na so wan sani, na so mi kruderi, so mi kruderi, a so mi kon si. Yu o feni taki ya, ma mi no e ferstan. We, ala man e taki mi no man ferstan. Brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Sanede un no man ferstan boskopu? Yu sabi sanede? Un altijd e dyompo komopo uit un oso. Wi e dyompo uit un oso anga boskopu. Èn dati na a problem. Yu no mus dyompo uit yu oso nanga boskopu. Yu mus libi a boskopu ini yu oso, èn luku ini yu oso san a boskopu e taki. Yu luku lontu yu, suma de. Brada, sisa, te yu e si brada, sisa, neef, tante, èn falek bun mati ini boskopu, san yu nanga den e taki, e kruderi, yu mus sabi a konfo fu yu. Yu mus sabi na konfo fu yu altijd. Of yu e go, yu e si granpa oso, yu e si den ouderlijk oso fu yu, yu mus sabi taki a yu oso yu e si, na yu kampu yu e si. Ma un lobi dyompo abra un oso, go suku en wan tra presi. No, brada nanga sisa. No, no, no. Èn ala dren, a no wan. Yu dren na yu dren. Yu dren nanga kafowru, blaka kafowru, na yu blaka kafowru. Yu nicht nanga blaka kafowru, na en blaka kafowru, na wan tra so sani baka. Ferstan, brada, sisa? Èn dido, dido, te a kromanti bari e koko, dan yu de a wan famiri oso, dan wan tra, pardon mensen, wan tra nicht bari tu. Den tu kromanti bigin taki. Den mus sabi taki den sabi densrefi, den pasi, a pasi san den waka na wan pasi. Èn sonten, sonten, a de so tu taki te tu famiri kromanti e bari, e kon taki, e kruderi. Sonten den kon bari odi. Sonten den kon kruderi abra wan tori. Èn taigi a trawan fa disi mus de, fa dati mus de. Wan sonten, sonten a asi kari fu dati no e waka na a fasi. Dan a trawan e taigi taki luku, a asi no e waka soso, ma a so den kruderi. Ma sonten, sonten, un sabi te kromanti e bari, a di den meki problema. A no problema. Den bari, èn a dyersi a trobi den meki. No. Na fasi fa den taki. Ma sonten un mus luku te kromanti e taki, den taki, yu abi wan a yaw, a owru papa un e kari en. Taa man waka kon. Èn den yaw, brada, un sisa, un mus sabi wan sani. Den no e dringi tranga sopi yara. A watra den e dringi. Den man dati te den waka kon, dan den e luku wan fasi. Dan den o sidon wan fasi tu. Den sidon wan fasi. Den no e sidon leki fa wan kromanti a dyebri, den sidon. Ma a yaw e sidon altijd. A yaw lobi sidon. A e sidon. Dan a e kruderi. Dan a e gi en tori. Want a yaw sabi furu. Fa a bere ala sani a sabi. A waka. Un no go na apetiti, no. Want a sma o go denki sani moro furu. Un no go na a pasi dati. Yu ferstan? Ala sei e waka. Te mi e taki ala sei e waka, dan un mus sabi sonten, sonten yu abi presi pe libisma nanga den ai den no man si. Yu ferstan? Na so a yaw e waka. A o lobi waka pe libisma no man si en furu. Sonten libisma e denki dati den e si en, ma a no en den e si. No, no. Dan a yaw e kon, mi o taki abra a yaw even. Dan a yaw e kon. Sonten yu e yere den man e taki yaw e kon, dan den man e sutu go. Bu, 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 ini den sani fu den. A so law. Want wan yaw, ati bun yere. A no a obia e kari en, na a asi fu en e kari en. A obia e si en, e kruderi. Ma na a asi fu en mus kari en. Bika sondro a asi fu en, a yaw no e waka kon. Luku, luku, mi o taigi wan sani, brada, sisa, yu si, mi o taigi wan sani. Yu si dron. Yu si dron toch. Yu si singi. Sonten yu kan naki dron, yu kan singi fa yu singi, fa yu wani singi. Son konfo no e waka kon. A no so a yaw de. Yu kan singi fa yu wani. Yu kan du san yu wani. Yon, mi o taigi wan sani. A obiaman. En wan sabi, a obia kon taki. A obia toch. En wan sabi fa a musu go kori na a yaw fu meki a yaw waka kon. Yu kan trowe omeni watra, omeni san yu kan du gi a yaw. A yaw snapu e luku so. Dan te a kon de nanga a obia, sori a obia taki, ei, yu mus taki so nanga mi asi, taki so nanga mi asi, gi mi asi so. Dan mi o waka kon. Dan yu meki mi asi kari mi. Hei! Dan waka kon. Dan waka kon. Dan te yu waka kon, dan yu waka kon srafi. A e teki en ten tu, a no e waka. A no e kon bla, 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 yu dyompo kon, no, yu waka kon srafi. Dan te yu waka kon, ma te yu asi, a taigi a obia taki, te mi e waka kon, yu mus abi so ini anu gi mi. Yu mus abi wan krabasi. Te yu na krabasi, yu mus abi so, yu mus abi so. Den hanga, den habra e kon gi mi. Yu si a waka kon. Te a waka kon so. Hei. Brada nanga sisa. Ma te yu taki a baka kon, ma te mi e waka, mi e kon a toto bambu suku nana. A mu waka kon a mi kon taki Kromanti tori, bika mi abi butu. Mi abi furu fu den. Hei. A dido, dido, brada nanga sisa. Te sama e taki a baka Kromanti. Den sabi te den taki a Kromanti, den sabi sortu Kromanti den taki, bika Kromanti na Kromanti. Kromanti a Kromanti, a de frei. Den waka. Ala sortu fasi. Yu abi Sekunu, a wan Kromanti tu. Yu ferstan? A wan Kromanti dape tu. Ma a tori fu a yaw, na so. Te a wan waka kon, èn mi o taigi wan sani. A yaw tu, brada nanga sisa. A e sidon, dan a lobi kuteri kon taki. Te yu si a waka kon, dan a o taki, te a waka kon, a o bigin ferteri, a o bigin taigi den sama, a obia taki luku. Te mi o kon, sowan sma, sowan sma, pardon mensen. Suma anga suma mus de dape. Te yu waka kon. Suma anga suma mus de dape. Den waka kon. Want te a o kon, o kon gi tori, a no kon tori ala. No, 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 no. A no kon sidon a gi tori, a waka kon gi. No. A e wroko san obiaman e du dape. Te a yaw waka kon, a e taki ala sani. Fa a wroko mus wroko, san mus sa, ala sani a o taki. Anga tapu pisi, pisi, pisi o sori a wroko. Dan te wan obia sama, wan obia sama. Te a e wroko anga wan sma, san wan yaw de tapu a lobi en. Omdat san ede, a obia srefi no abi du furu. Bika a yaw e kon sreka ala sani. Ya mensen. Daarom, brada nanga sisa, mi, fa mi sidon dyaso, a no fa mi sidon dyaso. Mi taki a Nana Tata grantangi di a e gi mi mofo fu taki. Bika a no san mi yere san libisama taki. No, no. Disi a obia srefi e taki dyaso. Yu ferstan? A dido, dido. Yu e si sani. Bifo mi asi ben si sani tu. Dan a ben prakseri a san san ben de, ma a no san san de. A wan bruya. Soso bruya. Ini a konfo san soso bruya sani e psa na unu de. Soso bruya. No wan bun sani e psa. Yu mu kon luku, yu feni wan sama san sreka yu poti na fasi. Wan nownu de, na ala sama. San den prakseri. Den saka. Fa den meki den oso, fa den sorgu den sama fu den. Èn kori yu. Èn dyompo anga waka anga tyiman. San e manipuleert. Wi alamala. Wan sortu ten wi e si den, wi e taki, ai na so. Ma te yu go opo yu ai moro fini luku, yu taki anga den konfo fu yu, dan den konfo fu yu o piki taki, ee. No, no. Èn dan mi o taigi yu, brada sisa, efu yu sabi. Dan wan lo sma e aksi mi nownow, wan lo sma e piki mi nownow, aksi mi wan sani taki, fa yu sabi te wan yaw e bari tapu? Brada, mi o taigi yu wan sani, no go suku a yaw. No go suku a yaw. A yaw srefi o waka kon na yu. No go suku en. Te a waka kon na yu, dan a o tyari go na en kampu. En posu. Dan un sori sani. Dan un taigi so. Dan un taigi so. Ma no go suku en. No go aksi fu en. Èn a man dati o no waka kon. Toch, arki bun, o no waka kon. Kon wan ten so, ai. Mi na yaw, mi na so, du so, no. Te kande 70% fu yu sa busru na a fasi. Te den sa busru na a fasi so, dan o waka kon. Dan o kon sori so, dan o kon sori so. Dan o kon taigi yu luku so, luku so. Mensen, mi go blos mi noso even, mi noso e lo, lo, lo even. Even mensen, 2 minuten. Ja, mensen, ik ben terug. Sorry voor dat, omdat mi no blos mi noso na ini a uitzending. Nee, helemaal niet. Is niet mooi om te doen. Ja, mensen. Un no go suku na yaw. Un no go begi na yaw. Èn mi o taigi wan sani, a yaw toch. Mensen, even drinken, hè. Arki bun, heresma. A yaw e taki Sranan tongo yara. Maar, arki bun yara, a wan maar yara. A yaw toch. Te yu waka kon ini a begin, dan te yu kon busru, dan yu busru ini a tongo, ini a Kromanti tongo. A e busru ini a Kromanti tongo wan heri pisi. Toch? Dan baka omeni wan ten so a kon bigin taki gewoon Sranan tongo nanga yu. Sonten fu a wani, sonten fu a no wani. Ma a e kan kon, a e kon busru ini a Sranan tongo nanga yu. Dati a wan yaw. Yu ferstan? Èn arki bun yara. A yaw toch. Sonten a e kon, dan sonten te a e waka kon, a e kon moro fu sribi fasi. A e slinger kon. Slinger kon, yu e sweti, yu wani wasi. Yu ferstan? Dan a e waka kon, dan a e kon sidon. Dan a gapu leki fa mi gapu so net. Dan un bigin taki Kromanti. Dan a sa waka sori, sa gi wan dringi. Gi wan sani dringi. Ma dan efu yu meki wan verkeerde, yu gi en tranga dringi, dan un bari. Taki no. Mi no e dringi tranga dringi. Na watra mi wani. Yu ferstan, brada sisa? Ma furu sma, sonten te a yaw e waka kon, den prakseri na opete doro. Ma den sma e fergiti, den fergiti taki wan opete, te a e waka kon a e dyopo. Èn te a dyopo, a dyopo tapu en futu, tapu wan futu. Ma un dyopo go a loktu. Ma dan a kon, dan a e waka, dan a e sani. Èn a opete te a e kon, dan a e bari, dan a e naki en borsu. Yu ferstan? A e naki en borsu, dan sonten a e luku fu en owru, a e suku fu en wantu. Sabi, opete e waka a owru ya. Opete e waka a owru, a no dyebri wan e waka a owru. Opete e waka a owru tu. A e waka a owru anga weti preti. Un no sabi dati no? A weti preti nanga a weti anga owru fu en. Ha! Ma so te yu busru wan opete na a fasi. Wan weti preti anga wan owru. A dape na fa den taki, den man e taki abra. Kromanti obia. Yes, man e taki den kisi Kromanti obia. Ei, brada nanga sisa. Te yu sreka wan Kromanti obia, dan a wan weti preti de. Wan weti preti. Te a man hori en toch. A e fasi leki lijm, lijm na en anu. Leki lijm, a e drai so. Èn a e fadon. Dan a e kapu en. Piaw, piaw. Dati a wan opete obia. Wan Kromanti obia. Wan Kromanti obia. Èn den man dati, yu no si den e dringi san den so, fa yu taki den kisi opete Kromanti obia. Den si den e dringi, fa den kari en, no? Den e dringi palm. Yere no. Mi o taigi wan sani dyaso, mi o taki en fa a de. Wan obia san Nana Tata seni kon. Wan obia. Wan gi aba sama uku fu a tata. Ni buka ati. Yu no o si en noiti dren palm. Noiti wan obia. Noiti yu no o si en dren palm. Noiti, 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 noiti. Brada, sisa, un teki a sani fu mi. Wan obia noiti o dren palm. Kromanti, Apuku, bakru, efu a de wan obia, en e dren palm. Èn wan, e munu. E munu, a sibu. Wan profe gado. O no meki a si dren wan batra palm. Noiti. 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 Te yu si den sani san e pasa, dati betekent. Ati bun. Te yu si palm e kon waka, toch? Yu si a obia, toch? A sidon. Dan wan siki de, toch? Disi na palm batra, toch? Disi na palm, toch? Dan wan tra sani de, wan bakru, wan yorka de. Dan a man o teki en palm, dan a man o poti en ini wan krabasi, kati tyina. Dan a man kruk, kruk. Dan teki, teki. No teki gaga. No, no, no. Dan a opo. Te yu si a du dati, a opo. Klari. Dati wan sani fanowdu. Two shot of one shot. Dan a kaba. Dan a makti fu en, a busu na en fasi kaba. Dan wi sani dape. Èn te a profu e kon wroko, yu no si palm noiti a lontu. Kande baka. Wan tan man e kon, a man na ten fu dringi. Brada, wi go tapu kromanti, wi no taki profe, ma wan ati wan taigi unu taki. Wan kromanti obia. Ati bun, wan kromanti obia. Ma na wan sani, wan sori, wan sani, wan small sani, wan sani, wan sani. Wan sani mi wani taigi unu, brada, sisa. Taki obia, obia, te wi e taki abra obia, kromanti obia. Dan moro furu, den man dati no e si smoko. Yu sabi toch, yu si den man e smoko, dan yu si kande wan ingi. Yu sabi toch. Ma wan basi, wan obia kromanti, wan basi san de na fesi, dan wan kromanti. Yu no si en smoko. Sonten yu no si en dringi. No. Te yu si a sidon, toch, yu kon na en fesi, toch. So, pardon mensen. Yu kon na en fesi, dan a sidon. Dan sonten yu si a weri den isri fu en. Dan yu si a poti en owru. Kande a poti wan sreka, wan sani tapu a doro, dan si a poti, dape a poti en futu. Want un sabi, furu kromanti, den no lobi den futu doro a doti. Den si a sreka wan sani poti a doti, dan a poti en futu na en tapu. Ala trobi san, yu sabi iniwan kromanti obia e sreka en fasi fa yu sidon. Yo. Dan yu si a sidon. Dan kande yu si a teki wan palm, dan a trowe tapu en futu. Kande yu teki a si e poti en na en anu, figi en anu, anga palm. Dan yu si a sidon. Dan yu bigin kudere nanga yu. A so. Kromanti obia. Èn moro furu yu waka go na den, a sidon den e sidon toch. Dan den futu de na tapu wan sani. Dan den sidon pikinso hei. Den no lobi sidon a tumsi gron. Den lobi sidon hei. Yu ferstan? Dan den man e kudere nanga. Ma un sabi, na obia, kromanti obia, o taki kon, o taki nenge tongo anga yu. Kande so a taki pikinso dipi. Ma o taki kro sani bika yu mus sreka en. A mus sreka taki a musu man taki anga sama san e kon na en fesi. Want un sabi taki, yu no kan abi tolk toch. No. Tolk na law sani toch. Dati betekent a tolk toch. Yu anga tolk meki tori kaba san anga san yu e taki toch. Want un sabi taki te yu si sma abi anga tolk, un sabi san taki a fesi kaba. Fa ala sani o du. Te a taki so wan wortu na so, na so, na so. Efu wan obia sreka na a fasi, a musu man taki Sranan tongo gewoon, leki fa mi e taki. A leki fa Titi waka kon. Titi e taki gewoon. Un kan yere Titi ala leisi. Ala leisi. Ma yu taki en tongo. Ma na so a mus sreka. Bika Yu no kan bori tolka tolka, yu taigi nonsens, of yu nanga en sreka sani dan yu e prei taki yu no man taki. Fa yu no man, na so sreka yu teki. So sreka yu teki, dati a kromanti fu yu no man taki Sranan tongo. Want te yu na sreka, yu e taigi a kromanti taki, ei, yu mus drai bika te yu doo fesi, si a man so, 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 a so a mus waka, a so a mus waka. Yu ferstan? Dan a konfo e drai. Dan yu bigin taki a tongo fu yu. Want a musu man taki. Iniwan konfo e taki nengre tongo, ma den no wani taki en. Bika den no busru na so a fasi so. Yu ferstan? Den e si den no e taki en, den e taki na den tongo fu den. Brada sisa, dan te kromanti e naki a yu ede, e bari a yu ede, e taki den tongo. Iniwan konfo san e taki tongo e kon taki nanga yu. Yu mus sabi, yu mus taigi en taki yere no. Arki bun, grani lespeki fasi yu waka kon, hi? Maar mi no man ferstan yu. Èn efu yu yere bla bla bla, yu taki yere no, mi o taigi yu wan sani. Yu mus leri mi a tongo, yu mus meki mi ferstan san yu e taki. Efu yu no wani leri mi a tongo, yu no bari mi koko. Mi no abi yu fanowdu. Nummer 1. Nummer 2. Yu e taki a tongo, ma yu wani prei don. Den e tan don, den no bari mi koko. No. Bika yu e bari mi koko, mi no ferstan san yu e taki. San yu e bari mi koko fu? Fu san so? Opo gwe. Èn na so mi waka, efu wan sani e bari a yu ede, den no e ferstan en, seni en gwe. Taki ho, gwe. Te yu firi taki, meki mi ferstan san yu e taki, dan yu waka kon baka. Yu no kon prei donman nanga konman nanga mi. Bika yu sabi fa a sidon. Ma te yu wani kon prei komedi nanga don, dan yu tan fu yu. No kon kwesi mi, bika yu kon, mi e yagi gwe. Mi o taigi yu es'esi, gwe, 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 gwe. Mi e begi a Nana Tata fu puru yu a mi tapu. Dan yu si efu a no kenki. Si efu a no kenki. A so un mus wroko, no frede, noti. Bika un no denki taki konfo abi makti abra yu. No. Yu na en, en na yu. Dati taki, a srefi makti san en abi tapu yu, a so a makti abi tapu en tu. Èn a sabi fa a mus kon na tapu yu, èn a sabi fa a mus gedrag ensrefi tapu yu. Èn sabi fa yu mus lespeki en, èn sabi fa yu leki asi mus lespeki en tu. Ala sani de na sani, regels de, èn alamala sabi den regels. Èn alamala sabi fa den mus waka. Ferstan, brada sisa? Brada sisa, tide ben de a program A Konfo na wi sani. Ma brada sisa, un alamala sa de a lontu. Mi mus kon si fa mi mus kan si unu tapu Facebook anga YouTube, bika now de kan ik niemand zien, a reactie fu unu. Mi no man bari wan odi, omdat zeide mi mus kon a streamen disi na wan nyun streamen san mi e du. Èn mi mus kon onderzoek èn luku fa a o waka, fa mi kan si dati wi e test, wi e taki. Ma mi e taigi un alamala grantangi, lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki tide a program A Konfo na wi sani. Tide ben wan test ini a program disi, mi e gebruik Restream fu du a broadcast disi, èn mi denki a go na fasi san mi o go arki dadelijk baka luku fa a go. Omdat mi srefi no man si fa ala sani waka, na un mus taigi mi. Maar mi mus go wel onderzoek even fa mi kan vinden uit taki fa ala sani waka. Èn fa mi kan si unu ini a chat, you know, anga a pisi tori disi. Ma brada sisa, mi wani bari un alamala wan odi èn taigi un alamala grani anga lespeki anga sakafasi. Mi obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. E bari un alamala wan bigi odi fu dya uit pe mi de tide tapu ini a studio. Èn mi e gi un grani anga lespeki anga sakafasi. Brada sisa, mi e bari un wan bigi odi. Odi, odi, odi.